Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lito a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, ditoy lugarmi, maysaak kadagiti kalawaan ti gardenna. Nagagetak ngamin uray single-ak pay laeng. Ta ti rasonko, supsuportarak ti panagadal ti kaayan-ayatko a ni Jen." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lito ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Manang, agpailika kadi? Wen, mapanko igatangan iti maintenance-na ni Tatang. Agpaw-itak man ngarud iti kuarta para ken ni Jen. Agbayad kano iti tuition fee-na. 5,000 ti ipatulodmo? Ne, kaano laeng idi nagipatulodka iti 10,000 kenkuana? Para iti panagadalna dayta, Manang. Nagmayaten ti biag dayta a babai. Apay, awan pamiliana a mangsuportar kenkuana iti panagadalna? Ammoyo metten, aduda nga agkakabsat. Apay, adingko, siguradoka kadin iti dayta a babai? Dimo la ammo. Amangan no adda sabali a kade-date-na idiay pagis-eskuelaanna. Nagawid met ni Jen idi kalman. Ania? Apagbiit laeng. Adda la innalana a gamitna idiay balayda. Ne, dina met imbagbaga kaniak nga agawid. Ay, ket agap-apura siguro, a. Siguro. Pinaw-itak laeng ita allowance-na idi naminsan nga aldaw. Ay sus, di umunay ruamen. Ta apay met? Ngamin, nakamotor a nagawid. Adda kanon lalaki a nangitulod kenkuana. Ania? Ngem saanda a nakita ti rupa diay nangitulod kenkuana a lalaki. Naka-helmet met ngamin. O, panunotem a. Apay nga adda sabali a lalaki a mangitultulod kenkuana? Idinto ta sika ti boyfriend-na a manggasgastos iti panagadalna. Lito, anakko. Apay kadi, Tatang? Rabiin. Ngem, apay nga addaka pay laeng ditoy ruar? Ket no naglammiis? Kuna ni manangmo, saanka pay kano a nangan? Ay, anakko, saanmon nga ilemmeng dayta in-inumem nga arak? Nakitakon. Ay, baybay-anda koma laeng, Tatang. Adda kadi parikutmo, anakko? Awan. Am-ammokan. No adda parikutmo, aginumka. Umunegkayo ketdin, Tatang. Amangan no malammiisankayo. Umunegakto inton madamdama. Ibusek la daytoy in-inumek. Didak pakadanagan, Tatang. Oh, nasayaat ta addakan, Angie. Umunegka. Kumusta ni tatangyo? Agtugawka ta mapanko ayaban. Sige. Ta alaek ti blood pressure-na. Sakbay a mapanak dita health center. Mabiit laeng ngarud. Ay, wen gayam, adda ni Lito. Kayatmo a kasarita? Ha? Agsaritakayo, sakbay a mapan idiay garden-na. Lito! Apay, Manang? Adda ditoy ni Angie, dimmagas. Agsaritakayo man pay, ta mapanko ayaban ni Tatang, ta ipa-BP-k pay. Sige, Manang. Madam Angie, pasensiakan, a. Nakasaganaakon a mapan idiay garden-ko. Isu a kastoy ti suotko. Sika ketdi met, dinak man awagan iti madam. Angie kunam lattan. Agkatawenanta met. Kababain, a, no birngasanka lattan. Ay na, ania ngay koma ti nakababain dita? Ay, wen gayam, awisenka inton Sabado. Umaykanto idiay balay, a. Ania ti okasion? Birthday. Isu a nasken nga umaykanto, ha? Advance happy birthday. Thank you. Umaykayonto kada manang ken tatangyo. Gumuraak kenka no saanka nga umay. Namin-adun nga inim-imbitaranka, ngem dinak met patpatgan. Kunak no sino diay intulodmo? Ni gayam, Angie? Intulodko dita barangay clinic. Ta isu met laeng nga umayak ditoy gardenko. Mas bagaykayo ken ni Ma'am Angie. Sika talaga. Pudno met. Madlaw a kaursonadanaka. Ay, naggapuan ni Ma'am Angie? Idiay balay. Binipinan ni Tatang. Oh, makitam? Kursonadanaka. Trabahona daydiay. No siak ti sika, armekon. Nagpintas pay. Ken addan trabahona. Dimmagas manen ditoy balay ni Angie, sakbay a nagawid. Apay, Manang? Immayna imbipian ni Tatang. Ammom metten, high blood ngamin. Nakaan-anos a talaga ni Angie. Maaramid kadi ni Jen dayta? Pulosto pay a saan a dimmagas ditoy balay. Nalagipmo manen ni Jen. Pudno met, adingko. Kaanonto manen a paw-itam iti kuarta? Manang. Sayang laeng dayta bannogmo. Nagadun a sakripisiom kenkuana. Kadamdamagko laeng. Idi nagawid, adda kano met lalaki a nakamotor a nangitulod kenkuana. Naluto kadin dayta lutlutuem, Manang? Ala, agtugawka ditan, ta idasarkon ti makan. Dimo la kayat ket a denggen dagiti ibagbagak kenka. Happy birthday, Angie. Agyamanak, nasayaat ta nakaumayka. Ay, talaga a saanka a panpansinen no saanka nga umay. Kinaduaak da Tatang ken Manang. O sige, agtugawka pay la dita. Ta asikasuek pay dagiti dadduma a bisita. Agsubliak, urayennaka. Sige laeng, Angie. Ay, nagadu ti bisita ni Angie, ah. Adda awagko. Ni Jen daytoy, ah. Hello, Jen? Apay nga addaka dita balay da Angie? Ha? Umayka ditoy balaymi. Addaak ita ditoy. Ngem. Urayenka ditoy. Sige. Umayak, Jen. Diak ammo nga addaka ditoy balayyo. Adda laeng umayko alaen. Agselselosakon. Ta apay? Diak kayat a mapanka idiay balay da Angie. Gayyemko laeng met ni Angie, ah. Uray pay. Siak ti girlfriend mo. Nasakit ti riknak no madamagko a mapmapanka idiay balayda. Inawisnak ngamin. Wen gayam. Adda man damagek. Ania dayta? Adda kano lalaki a mangitultulod kenka ditoy balayyo? Uncle-ko daydiay. Ammom met a narigat ti lugan ditoy lugartayo. Ay, adu a talaga dagiti tsismosa ditoy. Kayatko laeng met a lawlawagan dayta a banag. Diay kuartak ngay? Ha? Kaipawpaw-itko laeng iti 5,000 kenka, ah. Naibus ngaruden. Nagastos ti college, ania? Dinak sa met kayat nga ikkan. Sika ketdi met. Imbag a, ta adda intugotko a kuartak. Agsubliak met laeng a dagus. Basta agadalka a naimbag, a. Saanka a madanagan. Ar-aramidek daytoy para iti masakbayanta. Gapu ta ay-ayatenka, Lito. Maragsakanak a nakangngeg iti dayta nga imbagam. Ket ikarik, sika laeng ti babai nga umuna ken maudi nga ayatek. Naggapuam, Lito. Binirbiroktaka idiay balay da Angie. Kellaatka met lattan a nagpukaw. Immunak a nagawid. Saanakon a nakapagpakada. Immawag ngamin ni Jen. Inagaw manen dayta a Jen ti atensionmo. Manang, nobiak ni Jen. Mano manen ti intedmo kenkuana? Manang, kuartak ti it-itedko. Nagrigrigatak. Saanen a rumbeng a maammoanyo. Isaksakitdaka laeng, adingko. Sayang ti bannogmo. Pangngaasim, Manang. Ay, kaano aya a mariingka iti kinapudno, Lito? Apay ngay ngata? Saan metten a dumagdagas ditoy balay ni Angie? Apay a damdamagenyo kaniak, Tatang? Ti panagkunak, nasakit ti nakemna kenka. Gapu ta pimmanawka idi birthday-na. Didak koma pabasolen, Tatang. Nakaan-anos ni Angie. Agasem, dumagas ditoy balay, umaynak laeng check-upen. Ay, diak ammo no manon ti bipik ita. Ay, ma-high blood-ak sa metten a di nauras. Kitaak la a bimmisita ditoy gardenmo, ngem nasuertiam, pare. Nagtubo amin dagiti mulam. Wen ngarud, pare. Ay, dimtengen ti suerte iti biagmo, pare. Mamatika iti dayta? Wen a. No pudno man, mamatiak a ni Jen ti suerte iti biagko. Ah? Ni Jane? Oh, apay nga agkatawaka? Ay-ayatem ngamin. Isu nga uray luklukuennaka ket ayos laeng. Pare. Pare. Adda motor a simmaddeng iti batog ti balay da Jane. Makitam? Oh. Ni Jen diay bimmaba, a. Kaduana manen diay lalaki a mangitultulod kenkuana. Oo, oo, oo. Kitam a. Bimmaba ni Jane. Ken kalpasanna, inagkan diay lalaki. Nabatad nga adda relasionda, pare. Pare. Pimmanawen. Intulodna laeng ni Jane. Dinak koma tallikudan, Angie. Kayatka a kasarita. Adda papanak. Gumurguraka kadi kaniak? Ah? Ay, saan a. Apay koma? Ibagam koma no ania ti basolko kenka. Awan. Ammok a saanak nga importante. Isu a bay-amon. Angie. Ibbatam ti imak, Lito. Amangan no adda makakita kadata. Diak la kayat a gumuraka kaniak. Maysaka kadagiti nasinged a gayyemko. No aniaman ti nagbasolak, pakawanennak koma. Lito? Jane? Ania ti kayat a sawen daytoy? Adda relasionyo? Jane, dika koma met agpanunot iti kasta. Sige, panawankayon tapno makapagsaritakayo a naimbag. Nabayagnak gayamen a luklukuen. Sinipatnak. Dayta ti rumbeng kenka. O ania? Dawdawatannaka met iti kuarta daydiay a babai? Ha, siguro. Dakkel ti dawdawatenna kenka, ania? Saan a pudno dayta. Desente a babai ni Angie. Ken maysa, adda trabahona. Ah, isakitmo pay gayamen. Gapu ta am-ammok ni Angie. Am-ammok ni Angie ngem iti sika. Ania? Ken ammok nga awan sabali a lalaki a mangitultulod kenkuana idiay balayda. Ania? Ket sika, addan boyfriend-mo. Ngem adda pay la sabali a lalaki a mangitultulod kenka dita balayyo? Uncle-ko daydiay kunak met! Nakitak. Inarakop ken inagkam. Uncle-mo, agkam iti bibigna. Lito. Oh. Saankan nga aglibak pay. Nakitak ti amin. Nabayagnak gayamen a luklukuen, Jen. Ay, agin-inum manen nga agmaymaysa ni Lito idiay ruar, anakko. Addan sa manen parikutna. Sigurado a, Tatang. Kastana met dayta. Saan pay nga immay nangan. Amangan no agsakit ti kabsatmo no kastana a kanayon. Bay-anyo kadi, Tatang. Ha? Ay, saan a. Inka ket ayaban. Ibagam nga umay mangan. Mabiit laeng ngarud, Tatang, ta innak ayaban. Lito! Apay, Manang? Nakainumka manen. Umunegkan, ta madandanagan ni Tatang kenka. Bay-andak laeng kadi. Ania aya ti parikutmo? Ni Jen? Manang. Agtugawak man ditoy abaymo. Nakasaritak ni nanang ni Jen itay. Saanka koma masaksakitan, ha? Ngem, agkasar kano met gayamen ni Jen. Ania? Boyfriend-na gayam diay kanayon a mangitultulod kenkuana ditoy. Nabayagnakan nga al-allilawen. Dagiti awanan bain. Bay-amon. Nasayaaten ta naammoam ti pudno. Inayatko ni Jen, Manang. Ammok dayta, adingko. Ngem saannaka nga inayat. Dayta ti pudno. Kuartam laeng ti kinayatna. Diak sanggasat, ta saan pay gayam a naka-enroll ita a semester. Ania? Ung-ungtan dagiti nagannakna gapu iti inaramidna. Ngem, ania pay ngay ti maaramidanda? Natangken ti ulo diay anakda. Mababainda kano kenka. Ket ammomi a sakiten ti nakemmo daytoy, Lito. Ngem, ammom, ading, adu pay ti babbai dita a mabalinmo nga ayaten. Oh, sika met gayam ti ibagbagada a bisita. Apay a nakaumayka ditoy health center? Mabainak koma ngem inturturedko. Ay, wen gayam. Dimo kadi nadamag? Kasar ita ni Jen. Saanka a mapan? Saanta koma a pagsaritaan dayta a banag. Paset laengen ti napalabasko ni Jen. Ah, kasta kadi. Awisenka koma no mabalin. Sadino? Mapanta laeng mangan dita ruar, no adda orasmo. Ah, sige. Ngem, leppasek laeng daytoy ar-aramidek. Makaurayka kadi? Apay ketdin a saan? Kayatnaka ngamin a makita ni tatangko. Ay, wen ngarud. Saanakon nga im-immay idiay balayyo. Wen ngarud. Gumurguraka kadi pay la kaniak? Saanen. Apay koma a gumuraak kenka? Saanak a narigatan a nanglipat ken ni Jen gapu ta adda ni Angie a nangliwliwa kaniak, Mr. Lonely. Ita, natulag metten ti kallaysami. Daytoy man ti pakasaritaak toy pagayammo, Lito. Lito, pagayamko, agyamanak iti inka panangipatulod iti kapadasam. Mamatiak iti kunada a no adda mairikep a ruangan, adda latta mailukat para kenka. Ket maragsakanak para kadakayo ken ni Angie. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lito a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Reb. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.